Hola youtuberos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Hoy, en Noticiando, Tito Urban vuelve a subir un video a YouTube. Las autoridades no saben cómo actuar ante este insólito suceso. ¿Habrá peligro Badabun? Este es el gran misterio. Y no olviden suscribirse mientras dejamos con los siguientes comerciales. Gente, ¿cómo está? Bueno mi gente, mil disculpas por mi ausencia en YouTube, pero no se preocupen, volvemos con nuevos videos de cómo hacer una fogata 2019 100% real, no fake. Corre bien. Espera, ¿y no vas a explicar los materiales? Ah, es verdad. Y para eso necesitaremos yesca, madera, leña, lupa y una buena actitud. Y ahora, corre video. Ya que vamos todo, Dios mío, si ven, si funciona. Entonces, esto ha sido todo, muchísimas gracias por el video, saludos.